So, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speelt wi LS17 op de Porta Westfalica 3.1. Ja, so, ik, oder wi hebbt ja jetzt in'n letzten Deel hebbt wi ja de Gaste ofeerntet. Ja, de Inblendung, dor leggt Se mi jetzt entschuldigen. Ik muss dat Spööl nee starten. Un nu will ik de Gaste verkopen. Un zwar heff ik en Angebot kregen von Firma Landi. Un de kriggt dat ganze Schiet jetzt. Ok wenn de Pries fallen deit, de kriggt alles. Dat ik miene Schulden bi de Bank ofbetahlen kann. Beten Schulden heff ik ja noch, as ik Feld 2 köfft heff. Oh, nu Landi, is ganz umständlich to fohren. Dor mutt ik hier dor ganz na unnern hen. Eenmal dor achtern, Feld 44 un denn ganz na unnern. Dor mutt ik denn ok mal sehn, villicht, wenn man noch en tweten goden Hänger kriggt un dat man denn in Konvoi dorhen fohrt. Dat is, oh, dor is aggressiv so. Dat is ja doch en ganzen Deel. So, drinken. Ik mutt en ganze Tiet nich hoosten, ne? Aver sobald ik anfang to optekenen, geiht dat los. So, de Vetternah hett de Arbeit erledigt. Aver ganz wat ungünstig jetzt. Ja, hett he ja, aver dor kümmer ik mi naher üm. Nich jetzt. So. Tack. Jo, geiht. Landi, dor bün ik ok noch nie ween. Ach, de Körnermais is woll to wiet. Ja, Mann, ey. So. So, hier mööt wi of. Un jetzt bit to'n Enne. So. Ha, wat ik mi noch installeren mutt, is so'n App, dat ik dat Mikro afschalten kann, wenn ik hoosten do. Dat is So. Ach, so 'ne Brügge. So, hier gaht wi 'n beten von Gas af, wa? So, wo is hier denn jetzt Landi? So, büst du Landi? Lett de bold noch. Ja. Denn bün ik ja mal gespannt, wat gifft. 40.000? 31. Na ja, beter as gor nix, ne? Oh, dor kann ik bi de tweede Tour de lüttjen Hänger mitfohren laten. Ah. So, geiht dat goot mit Vullgas? Oh ja, dat geiht. Oh, hier steiht Mais. Dat mutt man tatsächlich pachten un affohren. Aver wacht mal, irgendwann höört de mi alle. Guck, de hier rünner. Mutt ik bloots noch dran denken, dat ik de Wiebekopen afdreihen mutt. Oh. Hier, kumm foort. Oh, du steihst günstig. Stopp. Halt. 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 Laat mi mal mit dissen vöranfohren, dat is de langsamere. Yeah. Un los. Un bloots dran denken, vernünftig oftodreihen hier. Ik heff jetzt en goden Hänger. Oh, wat is dat denn? En goden Hänger dor achter. Jo, passt. So. Ja, akkoord. So, eenmal. Ja. Jupp. So, un du kriggst nämlich ok en Hänger vull. Ach. So. Kriggst ok noch en Hänger. Du kannst sofort vöranfohren. So. So, wo veel hebbt wi nu noch in? 40.000. Harr ik de inschaltet? Ja. Wunnerbor. Denn los geiht't. Hopp, ja, he kummt. Oh, he hollt doch. Is dran. Na, passt, passt. Passt. Dat is ok ganz, ah! Wo bün ik dor denn woll weer hangen bleven? Kummt he doch vörbi? Ja, he fohrt dran vörbi, Gott sei Dank. Bloots nich to dicht an de ollen Laternenpöhle, dat gifft meist Arger. Oh, he jaagt man so un so. Ja, wüllt ji de darde Tour ok noch mitfohren oder sall ik de alleen maken? Ik glööv, de maak ik alleen, wa? Ik hoop ja, dat ik mörgen Gras maken kann oder Haiballen, dat mutt ik mal sehn. Wenn ik dat hier foort ofslaten hebb, denn word noch foort un denn is Fieravend. So, Brügge. Kieken, wo de dat maakt. Oh, he geiht in de Knee. Ja, dor sünd wi. So. 12.000. Mann, de Pries, de fallt op den Keller. Vörhen hebbt wi noch 36.000 kregen. Seht ji dat? Ja, so. Ik juckel jetzt mal alleen trügg un wi seht uns denn in'n nächsten Deel. Also, ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.